Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagpig sa lakit din titudo na idirabi eh. Una, nagpaot pa yung mga ron dayjay ato daw. Imbag no awan tinarga ay, wano nailos di taturod ken bantay. Sana maliklikan day ta apasamak. Nang runa kat nagado ti pinukan dagiti nalay nga aguging iti kayo. Ay, maiparit ti aguging iti kayo. Angem addalat tamot mangilibas nga aguging di tabantay. Iranada ti aguging iti rabi. Depanda iti aldaw. Tapno awan asok na. Ngem arunan da kanumanan iti rabi ay. Ay, nalaing da iti kalukwan. Angem no maminsan, no awan pangalaan da iti kanenda, kapilitan nga aramidan da. Anya ti imbaga ti principal ken ka, kapitan. Ay mas daaw ka no. Tanagado ti limangan nga eskwela kalpasan tinapig sa ato daw. Apay ka no alimangan da. Day tangarot ti kayat ko ama-aman. Kasano ko makapitan, mapan ka iji pagadalan. Ay un atap no maamuan tayo no apay. Kasta ka day. Ita ka din ti ipapanmaw. Una. Tapno maamuan tayo no apay nga adu tinaglangan kadagiti ubbe. Awan ka din ni kwarog dito'y balay. Mapan kami kumaijik pagadalan. Day, apay amapan kayo iji pagadalan. Imbaga nga ron ni principal nga adu tinaglangan nga eskwela. Anya ti makagapo. Apay abasit tinapan nag-eskwela. Dayta nga ron ti saludsod. Iso nga imay na imbaga kanya. Amuan nyo no sa diino ti paggapuan dagiti ubeng alimangan. No ijay sentro, wenno ijay amyanan, wenno ijay abagatan. Dayta nga ron ti kayat ko ama-amuan. Iso amapan kami kumakan ni kwarog. Sige, mapan ka ijay paradaan. Amangan no addapay la ijay. Lumura kayo kaniyang gail. Lumugan kayo na, tay tulod kayaw. Kaysa anak alumugan. Ura ibatim ti tricycle mo, ta sumurot ka kanya. Abay kumasumurot akkan kang gail. Papananta ka day. Ije pagadala na. Abay amapantay dyan kat santa mo't nga agadal. Kang runaan na, santa mo't maestraw. Saan lang nga eskwela kan maestro, ti mapan ije pagadalan. Ura siyak mo't akapitan na. Umay kan taintahan. Imbaga maamapanti kapitan. Kat siyak ti alalay mo. Kasta ka di ang gail. Anya nga minti mapanta aramidan ni jay ayan. Nagado ko aksaludsod mo. Umay kakit din. Apay anapandakwarog ken Kapitan di tapagadalan, maray. Imbaga kano ni principal ken ni Enteng nga adu ti limangan nga ubeng. Awan siguro ti isuruan dagiti manursuro. Apay ngay alimangan dagiti ubeng. Iso kano nga ro ti mapandoktalan da Enteng no apay anaglangan da. Kasano kuma? Mapan na damagan no sa dino apurok ti ayan ti ado alimangan, mare. Apay ngay ngata. Alangan mo't anaggigiddan da nagsakay. Sakit ket ti kang runaan arasom no apay nga aglangan ti maysa nga ubeng. Ay, maamuan tayon to ti makagapaw. No apay anaglangan dagiti kaadwan nga ubeng. Anya tinaamuan niya iti pagadalan ka ni Kwaraw, kapitan. Mapan kami ije amyanan ta damagan may. No anya ti parikot da. Taapay anaglangan amin nga ubing ijay. Uwan kapitan, agdamag kayo kadagiti naganak. No apay pinaglangan da ti anak da mapan ag-eskwela. Si kangarudon ti mabate dito'y barangahon. Ta mapan kami ka ni Kwaraw ije amyanan. Uwan, kapitan. Saan kayo masiguro nga agbayag ijay amyanan? Depende No anya ti maduktalan may makagapaw. No apay naglalangan dagiti ubing. Makitam ka diti adda iti masungat tanggal.
Ti basit arang tayo no footbridge iti karayan. Ay, awanon! Di talang ti mabali na pagnandag iti ubay no pumalasyo da. Awan pagnandang aggapo di tabangir abantay ang kail. Ay, masapol nga titinulong tayo, ta iremedyo tayo ti panakasukat ti naanod arang tayo. Sabay masapul tayo ti adwa kayo kan kamayan tapno maisublitin na yan o darang tay. Ang dapay mo dagiti dadakil akabli ama arama, tapno maisublitirang tayo. Sige, pakamuan ta dagiti lalaki di tabangir tapag titinulungan tayo at tarimaanan ti rang tay. Nakitak may nagkuyog dagiti agulitag anapan iti amyanan. Adda nga tapaskay napapananda. Didak pa inawis ah. Ti damag kao ket mapanda ka no amwen no apay ang naglangan amin dagiti ubing at taga ijay apuro. Anya kumangay ti bibiyang na no naglangan da. Apay manursuro day ta abating tay. Isungarod ti nagkamangan ni prinsipal. Mas daaw no apay ang naglangan amin dagiti ubing nga aggapo ijay. Agin lalaing manin atay ta abating tay. Ay nabadong pagrebengan na ta isuka nga rod ti kapitan. Inkamang dakon kwa na ti parikot. Apay ngay ang naglangan da ako na. Apay nga ta. Nay, nakayumot paray. Naggapan niya. Ay, napan mi kinita ti parikot, no apay ang naglangan dagiti ubeng. Kahit anya ngay tinakita yung aparikot paray. Narbangarod tirang tayo apagnaan dagiti ubeng. Masapul ang matarimaan. Apay apagparikotam day ta. Iyaramidam iti resolusyon ah. Taipan mo ijay munisipyo. Ay, talagang ngayaramidan mi ah. Ang mabayag no yuray mo iti masaknan. Ay katanya nga rod ngay. Masapula kabayatan nga agur-uray iti mangtarimaan. Mga ramid tayo pa iti mabalinda apagnaan. Agbanbanog ka lang paray. Nalakayat agaramid iti rangtay. Ay, di ta kayan. Ay, natapimba naman. Di na kaya't ti tumulong. Anya tinaduktalan nyo. Apay ang naglangan dagiti ubeng. Nayanod gayam ti rang tay pagnandaan tay. Ay sos, kasano nga rudan? Kaasida no awan sa bali adalan no saan nga ijay. Numagnada iti bantay, nawatiwat unay, tadayo mo ti jay. Wen anya nga tikunan ni uncle mo nga aramidan niyaw. Kabayatan ka nung aururayan ti tulong ti gobyerno, da kami ti agtitinulong ang mga rami di tirangtay. Wen takaasimot dagiti tattao nga aggapo ijay. Masapul nga no sakti magnama pa ni bantay, tay nakibaga ka dagiti lalaki ijay nga agtitinulong kami antay. Wen kwarog, tapno mabibiit. Damag ko nga addabak ng abalikbayan nga agnanaod ijay. Kay kayat na kanu ijay, tanaulimag. Kung ka nawan tay, nadamag kumutday ta. Nabiit ka nawan naggapoy di Amerika. Ay, anya ti ko na dagiti lalaki iti napanam. Maragsakan da ang kail. Mangisalog da kanu iti kayo kan kawayan. Ay, nasaya atap no saan unay nga adu tilangan dagiti ubeng nga agapo iti bantay. Tainak mamut ibaga ka dagiti mayat at tumulong dito yang kail. Ay, una, tapno mapantayon ijay. Ay, itarimaan tayo. Ay, ayan ngay kayam dagiti aramaten tayo lansa kan paggalawt. Inalan ti may sa atanod pati martilyo ken ragaday. Inawis ko gayam ni tata ba daw, ngam di na kaya ti umay. Ingaraw naman ang ti kinasadot na ken kinapaidam na. Di na kaya ti tumulong no da kakastoy pagkasapulan ti kabarangayan. Ay, nakasukat mat ni pari ba daw? Mapansiguro ijay ilay, nga awan mo't agbiyahe at tricycle. Awan tanapan amin dagiti driver at imulong iti maaramid arangtay. Pay mo't akas jay day jay akaba dong. Saan ama nagarayat? Wen nga rod no isunto ti agkasapulan, awan to siguro ti mayat ang mga rayat kunkwana. Agnakam to nga taan no mapasamak ti kasta, maray. Saan ko maamapasamak day taa? Ang no iso ti pagnakman na, ay adamot pagsayaatan na.
Ay, daytoy akaadu tayo. No, agtitinulong tayo. Mabit malpas ti trabaho. Udno dahit ako naman kail. Adu ti may tumulaw. Nangitugot dahit ti kawayan kan kay-kayaw. Ay, pagsaya ata na no kastoy nga agtitinulong ti bumarangay. Ta mabiit malpas. Nurayan tayo pa iti resolusyon ngayon panyo ijay ilay. Adu pa iti pagdalanan na nga opisina sa kabaya maaprobaran. Ay, una. Sana basta kid daw. Adan. Dapay nang ikuan ng ibaga. Ngayon bagkano talisto kang kail. Ay, may mayat lang ti agserbi asi pupud now. Tapno kay kayat na tayo. Damot sumungat ala kay nga nakaduana nakaawit iti karton ng kail. Ay, ginabiit pa'y asimang panabalik bayan dayta. Ay, kasta ka diyang kail. Isugayam day ta ala kay ti kung kunada balik bayan. Ay, anya nga tati awit na. Nakakarton ba't? Ay, saan pa'y amay may sa ti nakaawit iti karton? Ay, hindi sunamat iti ayan dagiti kakadwa nga trabaho ang kail. Ay, awang agpasa. Ay, aginanada nga ta dito'y ayan ti maaramid arang tay. Ay, Kita, linukatan mo tila kay ti karton ang kail. Asit ganta. Yan makatrabaho. Iso siyak ti agpamiryenta kakapsat. Ay, nagsayatan na po balik bayan. Sa pa'y makain inom kan mabisina ka na po balik bayan. Magan kayo iti tinapay. Kaya nadamot soft drinks dita, babaro. Ano tinalami? Damo ka ado kayo. Bagtadabas tuyaw sa bayan narbatirang tayo po balik bayan. Ila ko kumati anak ko, ngamsanin. Ipamerienda klangan kadagiti magtitinulong. Amang isubli itirang tay. Inton na aprobaran ti resolusyon. May taramaan to day tao, kat may mayat tao na po balik bayan. Kaputa makita, ase sasaya at kayo, kan si aayat kayo ngagtitinulong. At aited ko akong kunayo. Ha? Apresyarak ti ganwat yo. Ay, anya nga ititid niyo po balik bayan. Sagutan kayo amin iti dolyar. Ano ti ornong ko adolyar? Ngam saan ko ama itugot na matayak. Ikan na kami iti dolyar po balik bayan. Pakalaglagi pa nyo mo't kanyak. Akas ka barbaro ka baranggayan nyo. Naikamang ti anak ko dito'y. Makita, ket nasaya at gayam ti kababalin nyo. Ay, nagsayatan nga makaigamakmatlangan iti dolyar. Kaya't ko nga iwaras ka dagiti naayat ama nagtulong. Iti pakasapulan ti kabaranggayan na. Anya ti kunam tuyang. Winarasan ti balikbayan iti dolyar dagiti nagtrabaho ijay rangtay. Wen, nunapan ka kumamot, di adda kumamot dolyar mo. Ay nagsayang ay. Napanak kumamay. Si kanto mga main, adda papaidam mo, iso anarigat mo't asumreken ka ti grasya. Grasya, jay dolyar. Nawadwad pa'y adolyar tinwaras na. Hinton maminsan, tumulong ak tumay. Tapno may kanak may iti grasya ako nam. Sa kala tumulong no adda amom ama iwaras. No kat adda meeting, di ka pa'y mapanmakimiting. Ha? Iting, wano makanla ti paglaingam. Nalpas ka din tirang tay nga inanod tinapig sa ato daw, inteng. Una. Ada pa'y dolyar mi amin ang nagtrabaho. Ni pare badong saan na timulong. Di pa'y nakakita iti dolyar. Ay, dolyar kunam. Pangalaam kumamot iti dolyar. Inwaras di balikbayan nga agnana di di bantay. Ah. Isupay ka ti nagpamerienda kadagiti kakadwak ang nagtrabaho. Aya, ay, nagsaya tenday ta balikbayan. Saan ana imawt? Iso siguro abimak nagtakas jay ti kababalin na. Ay, nakaawat kayo iti dolyar. Ay, nakatulong kayo pa'y kadagiti agnawd ijay. Ay, saanen nga aglangan dagiti ubeng. Taadan rangtay apag naanda. Ay na, doble tirak sa kubanang. Nakatulong ak. Ada pa remembrance ko dolyar. Ni ba daw, di na kaya ti tumulong. Awan dolyar na.
Kapitan, si Kamat tatabadong, tumulong ka tapno maparaburan ka. Hala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Reb. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.